dibuat menjadi truk ya. Oke teman-teman. Oke, sekarang kita mulai aktivitasnya yuk. Nah, pertama-tama kita ambil stick yang paling panjang. Kemudian disusun seperti ini. Stick yang ini kemudian disusun di sini ya. Setelah itu sticknya kita balikan. Wah, hampir selesai. Kemudian gambar ini kita tempelkan di sini ya. Dan kita tempelkan rodanya. Setelah itu kita tempelkan yang bagian ini. Sudah selesai.